Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi abodza. Sikuti kapena kuti enawo malamulo samaona amaona koma samafuna kuwalemekeza. Lero lachakweracha akhala oyamikiridwa chifukwa chokwaniritsa malamulo a dziko la Malawi. Mwachidule ndi president amene amalemekeza Malawi, amazindikiranso kuti chitukuko chamakhala cha mbali imodzi. Kunsanje chitukuko, kumwanza chitukuko, kuzomba chitukuko, paliponse achakwera panga chitukuko kumangochi kudi kumene mungakutchule kukakhala Lilongwe ndiye town ya Sintelatu. Watsimiza bwanje anthu mdziko muno ndi mulembi wa chipani cha Malawi Congress MC, mulembi wamkulu wa chipani mukonzekera chisankho. Mwatsimiza bwanje anthu osala chipani cha MC komanso anthu mdziko muno. Ifetu masankho awabwerawa tinamba kwakonzekerapo atumikira Malawi. Chachiwiri tili naye candidate osavuta kugulitsa. Mwachidule ndingokuwuzani kuti achakwera masankho akubwerawo wina afune asafune awina pa 16 September ndipo kuwina kwake kuchakhalanso kwa mphamvu. Komanso chipani chapezanso aphungu ochulukanso, makhansala ochulukanso. Gemu iyi ndikuti Amalawi adzadabwitsa otsutsa. Falero akatuluka nkumatenga nyimbo zawo nkumayimba, amaona ngati kuti Amalawi angayiwale kuti amapha mabino aja ndiwo. Amalawi angayiwale kuti amagula mbewu pa mtengo oyipa uja ndiwo. Akuona ngati Amalawi angayiwale kuti dziko limazunzika lija ndi lomweli. Mwina maongozera kuimbira bwera pano mungapeletse mwina uthenga utani ena amene akutsatira pakane amene akuona pa MBC mwazomvera. Kwatentha kuno kwayaka moto, mchinji anyamuka, ena madi mchinji yonse atuluka, anthu akumkonda chakwera. Koma izizi ndi paliponse. Olokudowa ku Lilongwe Kasungu kukalonga kandi kuti kakunsanje kuchikwawa kumangochi ndi chonchi. Awopita kwatsogolera chipani cha MCP mzigawo za mdziko monse muno. Tenti yanjane, tenti gwirizane, tenti kondane, tenti tumikire chakwera, tumikire dziko la Malawi. Chipani ndi chimodzi, chipani chokhacho cha fuko ndi ichichi. Sichiyang'ana mtumbuka mchewa mlomwe mngoni miyawo. Chipani ichi nchawina aliyense. Ndetonse tibwere pamodzi tigwire ntchito limodzi. Umaliza kwambiri undunaonunso umaona za umodzi ndi chikhalidwe. Datsimizana ya Malawi kuti umodzi ngofuna kwambiriso. Umodzi ndofunika. Kaya iweyo masapota TPP, kaya masapota chipani chanji, kaya ndiwe wazipani zina zosochera. Koma ifa kongeresi tunena kuti umodzi ngofunika. Tikhale pamodzi tigwire ntchito limodzi. Sikoma kwambiri. Ayi hamena ndithu ndi mulembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress MCP amene Richard Chimwendo Banda umaso ndi nduna ya maboma ang'ono umodzi ndi chikhalidwe kufuna uzaponso nawonso kuti ayi akonzekanso kupita ku masankho amene akubwera ndithu pa 6 September 2025. Komanso akulimbikitsa akuluakulu a chipani kuti ayi tiye tigwire ntchito pa ground limodzi. Komanso atsindikanso kufunika kwa umodzi ngati chipani komanso ngati dziko kuti umodzi ngofunika. Malawi ndiye mweyi kulibenso kwina ife tingapite ngati Malawi. Choncho umodzi ngofunika kwambiri amene kupita patsogolo kwambiri ndi masomphenya a Malawi 2063. Panonso ndi wapampando wa chipani cha Malawi Congress chigawo chapakati amene wandi Patrick Zebulon Chilondola ndikulandire na Chilondola. Ulemu wanu anthuso akulondola ndi kwambiri kuno tu ndeku mchinji paja ndipo chikhalidwe chake nchomwechi. Efulozani chisiyeka nchodani mwina anthu kubwera motere. Ndi chikoka chimene ochakwera oli nacho komanso chipani cha Malawi Congress Party chili nacho kuno kumene mwafika kuno ndeko mabwere kulibe chipani china. Iniyo ngati wapa mpando wa chipani cha MCP timaona anthu ambiri kupikisana maudindo pa zisankho za chipulula. Zimene zilothawa zanji zimenezi kunona kwa chipani cha Malawi Congress Party ine chigawo chimene ndimatsogolera pena timachita udankhawa kuti mpikisano umene ukutha bwanji, koma zonse zike zimangosonyeza kuti chipani chonchochuka. Kwa chipani chosachuka ngakhale candidate amasowa. Ndi chisankho cha chipulula chikusonyezeni kuti zimene mmaona inuzo ndi chikoka cha chipani cha Malawi Congress Party. Mwalimbikitse bwanji anthu za mgwirizano pamene mukupita ku masankho a 2025 pa 6 September. Zoona zakenza kuti kubwera chisankho pa 16 September kuti Malawi Congress Party pambane nkhani yake ndi mgwirizano omwe tikulimbikitsa paliponse pamene tuyenda, ndipo chipani ichicho chosagwedezeka komanso palibe amene angachiphwanye.
mwatsimizira bwanji anthu amene ali pano ndithu kuti nkofuna ndithu kugwirana manja kuti dziko lamanso lipite patsogolo osang'ang'ana mbali imodzi koma chitukuko chipite patsogolo. Zoona zakenza kuti tiwalimbikitsa wanthu kuti tiyende mmene tikuyenderamo ifa zinthu ndi zili bwino. Komanso wanthu amene mukuwaona pano kuyembera mmene muliona pano ndesa ngakhale inunso muludziwa zonena kuti sililionekenso chilimbikitso chonena kuti Malawi Congress Party pa 16 September ikudutsa. Wanthu amenewo atimuona adakalembetsa mukumbuka kuti wena paja okagwetsa ulesi wanthu kuti osakalembetsa koma ifeyo maka chigawo chimene ine matsogolera talembetsa ndipo tiwalimbikitsa anthu awo kuti ovotera ndochakwera basi. Mwina anthu ena mangoti alembetsa mwauze nthawi idadzapita nthawi yanji mwina kuvota kapena mwina kuti ino akuluakulu nthawi yokavota sina kapena idasintha mwina akuluakulu kapena kuti mupalimbise bwanji anthu mdziko ndipo mukamba zinthu zofunikira kwambiri kale paja tikavota amamba kuwerenga chama 6 o'clock koma ulendo uno ine ndifuna kuti ndiliuze dziko komanso ndiuze anthu achigawo chimene ineyo ndimatsogolera kuti tsopano kutseka ndi 4 o'clock tikamba 6 o'clock mmawa 4 o'clock ndeso zoti ankavota masana koma kwanguti kwacha basi nkhani ndiyonera kuti tonse tipite tikavote paja mudziwa zonena kuti kampeni omatseka omatseka okatsekulira odzatseka koma ya Malawi Congress Party sikutha chifukwa chizindikiro chake mtambala amalira ngakhale tsiku lokavotawo ndi kampeni ya Malawi Congress Party sikutha. Amene ndithu ndi wapa mpando wa chipani cha Malawi Congress MCP chigawo chapakati kukumbutsa anthu kuti ayi nthawi yovota ayi idasintha 6 koloko mamawa malire 4 koloko sichauti ayi ndikafika 6 koloko ayi kumakumbutsana zimene zitonse ngati Amalawi kulankhula kumeneko ndithu kwa wapa mpando wa chipani cha MCP chigawo chapakati Patrick Zebulon Chilondola pano ndi Agnes Kusakoma ndi phungu kuno ku Nchinji lina linja Nchinji South kumwera kwa boma la Nchinji kwabweratu anthu ngomavwere kuno anthu ochuluka zedi pa msonkhano umenewo ukhabwino ndi anthu kunani anthu anayi ndi njala yotaona president bodi lero anthu tikhuthula zonse zimene zili kukhosi president atimvere okha kuno ndipo ndiposangalala kwambiri kwalimbikitsa bwanji anthu munapambananso tu paja maprimaries napambana maprimaries ndikwalimbikitsa kuti ulendo umene ubwerawu ndilimbikiranso kwambiri kuposa mmene ndimapangira pano mwina panayi zofowoka zina ndaziona panopo ndaonaona kuti pakuti sindimakwanitsa pakuti ndiyenera ndikonze pakuti ndiyenera ndipange chonchi nde ulendo uno ndibwera munthu yes ndikagiya ina ayi kubwera kwa anthu ambiri chonchi mwina mukuwatsimizira bwanji makamaka kuti alimbikitse chipani chipite patsogolo anthu akuno ndalimbikitsa kale chakwera mankonda kale pali zambiri zimene wapanga zinapitirizapo panga mpaka na 2030 ndi anthu akuno chifukwa abwera kudzalimbikitsa president kuti asayesali wokha anthu tilipo oti tiapusha mpaka nalo wasomboma 2030 atipangirebe zitukuko zina ndi zina zimene zatsalira. Ndimakhasa magwizana bwanji motani kuno kuti chitukuko chipite patsogolo ndimagwizana kwambiri ndimakhasalanga kwambiri ngati pa MP amagwizana ndimakhasalanga mufufuze ndendineyo mwinaso ndikhoza kukhala pa number 1 awona watsimizira anthu akuno awona omaliza kwatsimizira anthu akuno ndiwatsimikizira anthu akuno kuti ineyo phungu wanu akhale ndi chikhulupiriro mwa ine ndipo ndakonzeka kupitiriza zinthu zimene naziyamba kale mpaka na 2030 panopo ndi asakhalenso ndi chikayiko china chilichonse pa ine ndiyenda nawo limodzi mpaka na zaka zikubwerazo zaka zina 5 komanso president ine ndikufuna president akamakamaliza 2030 nenso ndikakhale ndinawo kuti tione zitukuko zathu tipanga motani zikomba kwambiri amene ndithu ndi phungu wakuno ku Nchinji makamaka dera lakumwera Nchinji South nawonso fotokozapo tu ayi mbali yawo adawina pasango zachipulula akutsimikiza kuti ayi mwina apo ndi apo zimatere koma akonze kuti zinthu zikazipita patsogolo kuno ku Nchinji kuti chipani cha MCP kunoko mbali yawo zikhalenso zikuyenda bwino kwambiri makamaka kusonyeza kuti masomphenya a Malawi 2023 osasiya wina lese pambuyo ayi koma kuyendera limodzi ngati tonse Amalawi ndimanena kuti posayidwa pa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Samakatha Chakwera akhaletu akufika pano pa Nkhwazi Primary School Ground pomwetu ndithu akhale akupereka fundo yosiyanasiyana kwa anthu ndithu amene asonkhana pano pa Nkhwazi Primary School Ground timanena lero tsiku la mtengo wapatali kwambiri tsiku lokumbukira anthu anamwino pa dziko lonse kusangalala ndithu pa ntchito yakulu imene amagwira mdziko muno muthandivomereza inu imfa mwina zawana zachepa mdziko muno nkhani yakenda anamwino anduna akhumbize
tikukamba zimene kuti imfa zana zacheperapo mdziko muno zindosiyana za umodzi kuyenda bwino akundiapo mdziko muno tatsindikani tsiku la lero lofunika bwanji tsiku la lero lofunika kwambiri Malawi muno komanso dziko lapansi adagwirizana kuti lero pakati tsiku la paderadera pamene tiziyamika ntchito zabwino zana mwina wathu ntchito zabwino za zamba wathu inu simukapita chipatala osapeza konesi ayi ndikuti kulibe chipatala apresident iso anafotokoza simukapita chipatala osapeza zamba ayi ndikuti zimenezo kumeneko za uchembero wabwino ndikuti siziyenda bwino ndena ali tsiku limene kuwalimbikitsa kwayamikira chifukwa cha ntchito imene amagwira komanso ndithokoze tumwe paderadera chifukwa zimene apanga president Achakwera ndi zinthu zosowa kwambiri Achakwera aonetsadi kuti naku ntchito ya zaumoyo tifunira ngati dziko la Malawi zinthu zabwino anakamba okha anamwino kuti apresident tithokozeni mapromotion kana kunalibe koma pano mapromotion manesi ali maudindo akuluakulu tikati pitutu mpama ndikuti ndi wabwana zedi manesi aliko mabwana ngati amenewo koma sana achotse ku chipatala kuti adzakhale ku ofesi ayi agwira ntchito chipatala president afuna kuti namwino zamba wathu tisakubweretsa ku headquarters kuti timpange promote ayi ali pakasungu district hospital pomwepo tiyeni timkwezeni ali ukamsend hospital komweko tiyeni timkweze akhalewo pamwamba kwambiri koma agwira ntchito chipatala komanso muona kulimbikitsa kulemba chilowera ndito Achakwera olemba ogwira ntchito ya zipatala oposa 22,000 ndukamba panopa paja atunzaso kuti ndilembeso oposa 7,000 ndiye muone kuti zinthu zoti chikhalire ine sizidachitikepo chifukwa mwana kuli ngati mwadandalaso manesi ati kuti tilembe ayi pano kuli bata chifukwa tikuwalemba ndithu ndi zimenezi amene ajawo pano tikuwalemba ena ti anapita kuma interview wiki yatha umweyi tikuwalemba ndiye kuti zambiri zimene zothandizira kuti ntchito za moyo zipite patsogolo zipatala atimangira president mabajeti ationjezera president pali zambiri zimene zachitika tsono lero tsiku la mtengo wapatali lolimbikitsa anamwino wathu ndakoza kwambiri ayi ndathokoza amene ndakhumbize kanalo chiponda amene ndi nduna ya zaumoyo nenero chipani cha MCP tangofotokoza anthu mukalimbisa bwanji pakisankho mchipani cha 2025 pa 6 September basi masawa akhale pa Achakwera ndi okhawo amene akumanga mudzuno kukhala kuti tonse tikhala amodzi pamene kunabwera njala pataona kugawa chimanga mosakondera pano zintchito zikulembedwa lero amatitsimikizira kuti alemba zintchito anamwino aziphunzitsi ne munthu pa nthawi amene ndalama zikuvuta chonchi ku dziko lonse lapansi pamene kuli zivomerezi chani timafuna mtsogoleri amene amakumbukira wanthu ndemaso ndi pa Dr. Achakwera amene wabwerere ku parliament tilowetse 90% ku council 90%. Ayi amene uneneri wa chipani cha MCP Jesse Kabila komanso nduna yona za maphunziro apa mwamba mdziko muno amene mulimvera pa MBC Radio 1 mafumu yakuveka ndithu imene ndithu ndi ndipito galimoto za president a dziko lino pamene akufika pano pa Nkhwazi primary school ground popeza president achititse msonkhano pano ndi president akufika pano timva ndithu lipenga la ulemu kuti president wa dziko lino wafika pano komanso ndithu kenako tidzamva nyimbo ya fuko lathu kuti ayi mwambonse ukhale osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.